Mam a merch, llun o Stafus a Gwenllian Grigg. Mae llun o Stafus yn aelod ynghangen Genna'r Glyn Ceredigion, a'i merch yn newyddiadurwraig Gwenllian Grigg yn perthyn i glwb gwawr Penarth. Llunos. Ar ôl esgor ar ddau fab annwyl a hyfryd, anusgwyl a dweud y lleia oedd clywed y geiriau merch fach yw hi. By'r rhigwm, lodes i mam a lodes i thad a ddeudi gyda mi allan o'r wlad i'r lle mae gwyn yn troi melinau a chan pint am gysgu'r bore, yn troi yn fy meddwl drwy'r nos yn oson honno. Yn y bôn, rwy'n credu ein bod ni'n dwy yn eitha tebyg i'n gilydd, ond bod tri dylanwad allanol gwahanol iawn wedi gwneud gwahaniaeth, sef ardal ein magu, y teuluodd y cawsom ein magu ynddyn nhw, a'r mamau a roddwyd i ni. Ces i fy magu yn y Bowstrit bellach, yng nghanol sawl cenhedlaeth o gysylltiadau teuluol, gweithwyr mwyn ar ochr fy mam a ffermwyr ar ochr fy nhad. Rwy'n cofio rhywun yn pwyntio ata i pan o'n i'n blentyn a gofyn ydy hon yn un o deulu Mari Dafis. Dysges wedyn mae fy hen fangi ar ochr fy mam oedd y Mari Dafis honno. Mae rhai ohonom yn dal i arddel perthynas drwy'r hynafraig honno. Cafodd Gwenllian i magu mewn ardal lle nad oedd gennym unrhyw gysylltiadau teuluol o gwbl, sef pentre gwledig cyfeillgar Talgarreg, lle sefydlon ni'n cartre ar ddechrau ein bywyd priodasol a chael croeso hynod garedig yno a dyfodd wedyn yn gyfeillgarwch cynnes. Roedden ni'n dwy yn blentyn ienga yn teuluoedd, fi 2 flynedd yn iau nam chwaer Gwerfyl, a Gwenllian 4 blynedd yn iau na'i brawd Rolant, a 6 blynedd yn iau na'i brawd Arthur. Bu Gwerfyl fy chwaer fawr yn fodel rôl i fi, yn gosod patrymau ac yn agor llwybrau i fi yn y cartre a'r tu hwnt. Dim ond ar ôl i cholli, bu farw yn 35 oed ym 1975, rydw i wedi sylweddoli cymaint roeddwn i wedi dibynnu arni yn y blynyddoedd cyntaf. Chafodd Gwenllian ddim o'r fantais honno, ond gyda'i phenderfyniad tawel, llwyddodd i gael ei llais wedi glywed dros leisiau cryfach i brodyr, i bod yn ddigon caredig tuag ati, gan ddatblygu'r gallu i ddal i thir yn glir a theg mewn dadl a thrafodaeth, gweitha i swildod cynhenid. Mae'n edrych fel petai'r pendantrwydd digynnwrf hwnnw wedi bod o fydd iddi hefyd wrth iddi gyfuno magu ei theulu a gweithio oriau amrywiol ac anarferol. Ac wrth gwrs, fe gawson ni famau gwahanol. Roedd fy mam i yn wynyddus gywrain. Hi fydde'n gwneud ein dillad ni i gyd hyd yn oed ar ôl i ni dyfu'n oedolion. Roedd hi hefyd wrth i bodd yn pwytho brodwaith ac yn treulio oriau yn gwneud patrymau celfydd mewn pensil ar bapur. Dwdlan fyddai gair hi am hynny, i'r tân fydden nhw i gyd yn mynd. Roedd cefnder cyntaf iddi yn arlunydd cydnabyddedig a does dim amheuaeth nad oedd ganddi hither ddawn, ond chafodd hi ddim o'r cyfle. Fi gen i rioed awydd o fath yn y byd i fynd i'r cyfeiriad hwnnw. Pleser anusgwyl felly oedd gweld Gwenllian yn datblygu'r diddordeb ac yn dewis gwneud cwrs sylfaen yng Ngholeg Celf Caerfyrddin cyn mynd i wneud gradd yn y Gymraeg yn y brifysgol. Mae ei gweld yn dyfalbarhau ac yn datblygu i gallu i'r cyfeiriad yma yn awr yn gynhesrwydd calon i fi. Mae'n amhosibl i fi farnu pa mor debyg neu anhebyg i fi yw fy merch, ond rwy'n gwybod i sicrwydd bod tebygrwydd rhyngddi hi a'i mam gi, fy mam ni, mai dim ond am 10 mlynedd y buon nhw'n cydfyw ar y ddaear. Gwenllian. O bryd i'w gilydd, dwi'n hoff o droi fy llaw at wneud gwaith celf ac yn mwynhau sgetio wynebau, ond dwi wedi sylwi y gorau dwi'n nabod y person y tu ôl i'r wyneb, yr anoddau yw hi i gael y tebygrwydd yn iawn. A dyna dwi'n deimlo am y cais hwn i ysgrifennu am mam. Mae hi'n rhan mor anatod y mywyd i, mae'n anodd gwybod ble i ddechrau, ond dyma drio. Fi yw ei hunig ferch, y cyw melyn ola o 3, felly roedd hi dwylo hi'n llawn erbyn i fi gyrraedd. Ond roedd na wastad gynhesrwydd a chariad. Un o fy atgofion cynhara yw gorfodi mam i roi'r gorau i'w dyletswyddau a chymryd saib i eistedd achos fy mod i eisiau cysgu'n côl. Fe ddysgodd fi i ganu ac adrodd, a dwi'n cofio adrodd hanes mot y ci yn Steddfod Talgarreg yn ferch fach, heb sylweddoli tan rai blynyddoedd wedyn mae mam oedd wedi cyfansoddi'r gerdd.
Mae hi'n greadigol ac yn angerddol am yr iaith. Geiriau a'i harcheoleg yw un o'i hoff bynciau trafod. Mae hi wedi sgrifennu cerddi a nofel ac wedi llunio cyfrolau lu i ni fel teulu o luniau a hanesion teuluol sy'n drysarfeidd bach. Flynyddoedd yn ôl fe gyfieithodd y tywysog bach o'r Ffrangeg i'r Gymraeg, a bu'n brofiad hyfryd i ni fel teulu gael ymweld ag arddangosfa ar lyfr Antoine de Saint-Exupéry ym Mharis yn 2022. Nad i ni'n byw yn agos at ein gilydd, mae yna sgyrsiau ffôn cyson ac mae yna fformiwla iddyn nhw, dechrau gyda hyn a helynt y teulu a dyletswyddau'r dydd, ond wedyn, dyn a wyr i ble raif y sgwrs, achos mae wastad rhyw bwnc newydd sydd wedi mynd â'i diddordeb. Un o hoff ddywediadau mam yw mae dysgu hyd y bedd ac mae hi'n cadw'n driw iddo. Dros y blynyddoedd, dwi wedi dysgu ganddi hi am yr unweddau olew olewydd, hanes menywod yn y diwydiant gwlân, mitocondria a cherddi T. Gwyn Jones. Dwi ddim yn hawlio arbenigedd ar un o'r meysydd hyn, ond mae'n ymdrochi ym mhob pwnc ac wrth i bodd yn rhannu i darganfyddiadau. Weithiau bydd rhaid i fi ddweud bod amser yn bryn, bod rhaid mynd i'r gwaith a thorri'r sgwrs yn fyr, ond fydd hi byth yn gweld chwith. Daw cyfle eto. Mae hi serch hynny, fel fi, yn y gwraidd, yn berson swil ac ychydig yn ddi-hyder. Mae'n cydnabod fod hynny wedi dal yn ôl rhywfaint. Chafodd hi ddim llawer o flas ar fod yn athrawes ysgol yn y dyddiau cynnar. Mae ganddi stori am fechgyn drygionus yn gadael dreinog yn rhydd yn yr ystafell osbarth a hithen colli pob rheolaeth ar y sefyllfa. Fe gafodd serch hynny yrfa lwyddiannus yn dysgu rhai oedd yn dod at y Gymraeg yn hwyrach yn ei bywydau, gan gyfrannu'n heleth adfaes Cymraeg i oedolion. Ac fy mod i yn ei nabod hi fel cefn fy llaw, dwi'n gwybod hefyd bod yna lunosau eraill ynddi na fydda i ond yn gallu dychmygu. Llunos y ferch fach oedd yn fregus i iechyd gyda'r fogfa a fi'n ofid mawr ond y gafodd y gofal gorau gan ei mam a'i thad. Llunos y chwaer fach i Gwerfyl. Llunos yr ymgyrchydd iaith a'r actores ifanc. Mae hi wedi rhannu'r straeon amdanyn nhw droeon. Does neb yn nabod neb yn ei gyfanrwydd oes e. Dyna sy'n yn gwneud ni bob un yn amlochrog ac unigryw. Diolch am roi'r cyfle i mi ystyried pwy yw mam. Dim darlun gorffenedig falle, ond sgets fach.